sciop tú farhaid riana. Ní héad teara an dain é Róise. Is am I banner in a botún mar sin. Duffer. Bhí me tarach mai olir. Oh. Cháin mewn páiste. Oh, Róise. Bhí se go fada sin noch in. Oh, níos an gibh me láirteir. Is ní chéine méid ro vinnic. Tá sam cin chuoin airíonn sé páiste chaile. Agus tá sam cé chud deachar atá sé leabhart ar freis. Tharla sé blianta ó hin. Ní rá Jimmy géirí páistí. Seans go raibh níos fearras ar aon chuí. Tuigh an sin. Cé fecha gurí páiste a hacha leis an bhar sin? Ní chuoin mé ar mhéon tá brónar. Tú ceart hiic an chuit. Éiríonn sé níos éasca. Na ham. Tá sat sé sin ar aon chuí. Oh my God. Tá brónar. Well. Cé a cheapacha.